Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Me 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Piyedu ye hódde híba zoriya, hórkot hínor zoriya Rohingyar ki faida ór? Cempenir eçé gáñthi maijjé dé eçé, Trangari doccán logiyói nouwan. Piyedu ye hódde híine logiyé né, naki KIA, KIO híine logiyé? Eribár zaga nái. Goribor górot manik hózom no en hoódde. Eribálla bóliyoré zaga nái, héndilla óiye. Rengunor mazé, Rengunor nam ziyán Rengun en hoór, hótara furai giyói buli hoór, hótara noiya cúru óiye. Kélai kélaiyoré naki ya hókumot di félaito saádde, cis yiánoré báfi no fare fani. E matáttu dóri zai, ziyán niki yiántu hotodin fán Rengunor mazé hórtal gorí no fare, rasta rasta guli maijjé. Pablikore rasta rasta guli maijjé, guli maronor zoriya hórtal goríbolla manúic lami no fare. Yá arekbar tin sair din fán hórtal goríbolla lami fare, dhai dhai ódode. Fulic fiyada giyói, óite fare kemot goli táikke, manúic neelibálla cúzuk gorí der, héndilla óit fare. Yá tará eskul kúli diyíl de, eskulor mazé de asé, eskulor mazé fuain no zaibó buli hoiyé, fuain zaibolla buli rasta gorí der. Mastor ókkol eskulot no uçíbo en hoiyé, tóile góttu neelot dóile uáte gór goli roiyé de na, góttu neelet dóile eskulot ká zai no farer, hotá ekkán neelit fare falla, héndilla kiccú buzá zar. Filhal, sobse hínor ficottí NUG government ola zibá asé, NLD government, NLD government e tarár loiyóre, aijjó tarár hoóat asé, tuáñrattú aijjó decót mazé héto bicí kissú nuksan no. Héto bicí kissú decót mazé aijjó nuksan no. Tuáñra ki goró? Gosái do mamalaré, lamba bicí no óite. Tuáñra gosá diyóre, eri diyóre honikka zogói. Añárar dec añáráre gosái do. Iín NLD government olaye hoódde. NUG government zibá asé, íba NLD government. E NLD government olaye hoódde hotá íba. Hótoro zoinna. Tóile hítara yían hoór, duniya olaye taráre ziyán ekkán acá dil, acá yíanor mazé salim diyé. Ítara ikká acár mazé salim diyé, lekin acá toó asé, mogor Bormá sorkaror loiyóre, militeri sorkar zibá asé, íbar loiyóre hotá hoóat asé. Hoór ki? Hóde NUG government tor hotár uore hóde tuáñra aijjó udda firai do, ana tin goijjó de yíanoré firai do, ar da asé tuáñra eri di félo. Firai diyé de óito gile zará niki ehón uggúa ziín ulfatari goréra iínor moot. Iítu iye zibá hoór híinor moot. Kiyá, government itarar átot aigile goi aiccán bada mara aibó né? Iínor moot. Militeri hali elan gorí diyé, NUG government hóde íba aiccán bada ma buli hoiyóre. Ítara elan goittéo ki, elan no goittéo ki? Mogoré yó éilla elan goríyoré tará aiccán bada ma hóraf manúic buli hoi elan gorí, taráre abbar híin haçi diyóre gom manúic buli hoiyóre elan goijjé. Hailla itaráre yó gom manúic en hoibó. E durot mazé NUG governmentor maincé ziín tolob gorér, Borma militeri sorkar zibá asé híbattí. Kissúye híkka tolob gorát asé, ar kissúye duniyar uze tolob gorát asé. Añára ki gorír, uggúa manúic NUG governmentor mazé 17 zon manúic asé, añára uggúa manúic héçe dibolla kucíc gorír Rohingyaye. 17 zonor bútore ezzone ki goríbo de yían hoó sai? Ítara 17 zon. 18 zon furaite ar ezzon lager. Ezzon íbaye ki goríbo de? Añárar maincé tulá di hoóde añáráttu ezzon manúic loó na, kanun manúic loile kiccú sáha loi aibó. Añáráttu manúic ezzon loó, manúic híba zodi aró tuáñrár foikká mikká manúic banaiyóre diyum. Héndilla eggúa manúic diyum. Toóu tuáñra manúic eggúa loile duniyai tuáñráre sáhal goríbo. Rohingya giya pahar me, Rohingya murad zoggo mone hoilé. Héndilla manúic eggúa kiyá eçe diya foré? NUG governmentor mazé zodi honó ekkán mamela fáisala goitté bút goillé, bút goillé fáisala hían ezzone ki ukáribo, ezzone ki goríbo, eçe de ezzon. 17 zonor mazé 18 zon goríbolla saádde, añárar koume. 18 zon banaibólla saádde. Fáida ki óilo? Hítara aijjó uddó NLD olaye, ítara yó saádde tará kuf goríbolla decóre. NLD olaye tará saádde tará kuf goríbolla decóre, tarár átottí aiyóre. Tarár átot by chance zodi atikká chance zodi tarár átot foóñiccé de óile Rohingyar zindigi maçal. Kiyá? Aung San Suu Kyi totally hoói diyé. Bangladecóttu, bidecóttu, Britice gourainné de híin goillé de, hí manúic híin, eçé manúic nái, oddókottu aró bec manúic, en hoói diyé. Tóile hé hísabe tuáñra kiccú faibar nái hone ki. Tóile hétalla héndilla zagar mazé tal dibálla buli manúic uggúa kiyólla gulibó? Hítarar netaye mana goijjé, tamadaye mana goijjé, Aung San Suu Kyi mana goijjé, giyói de raza ókkole mana goijjé, Bormat asé de koume mana gorédde eçé. Héilla zagar mazé manúic uggúa kiyólla gulibó? Manúic íbar ham ki golonor eçé? Híbaye ki goríbo de? Íbare hon mocuwarar mazé rakíbo de? Bas, duniyabi dhábba aile héçe osá dibo de. Manúic híbare duniyabi zodi honó dahote dhábba aiyé, manúic híbare héçe osá dibo de. Osí tákti. Eçé no. Híkka os. Rohingya asé na? Asé, thík né? Rohingya. Héndilla. Tó añáralla faida óibo né? Zindigittu dói no fare cis yián. Tará cóiyan endilla bekuwacot fori baade udda ki hoódde 82-or kanunoré fronson goríbo de, bodolíbo de. Ki hoódde, hoódde añára íbaré bodolíyum de. Háilla ekkán ziyán kilip tuillí, ziyán niki Bormis midiya lai tuillé de ekkán kilip asé de ziyán niki Lubunte partir ugatha. Aññí foóila manúic no siní en hoóilam de íbaré. Íbaye hoódde añárar parti ar nine, añárar partir through íba, añárar kanun íbaré bilkúl cancel gorí felaidde. Añára íbaré accept no gorír, añárar parti, íba uggúa raicén goijjá parti. Sorkare bicí sodor bedor goijjé 2021-or búthor mazé parti íbaré. Tóile hoódde añára totally íbaré accept no gorí. Yá hoódde U Kyaw Moe Tun UN or mazé ze asé, te hoódde ki añára íbaré fronson goríyum, íbaré añára kanun rosmi banaiyum. Naingensa kanun rosmi banaiyum. Naingensa edde tairensa forok goijjé de híba goillé ki en hoilé, naingensa edde tairensa forok goijjé de híba, híba military government e policy banaiyére maincóre mocgulot rakí diyé de, bekuwacor mazé fela diyé de. Hoódde naingensa, tairensa. Dui dóilla goijjíl de. Government aiyóre, government e naingen krasa, naingen prusaye, naingensa, NID, NVC, iín beggún government híine banailó de. Oinno district ot no, sirif hoçé, sirif Arkan district yíanor mazé. Iín banailó de. Hon government e, Mog government e. Hítara inti fuisi gorí oçé zaiyóre bana goi de. Hé hísabor uore ki óit fare? Ítara zodi kanun híba rakíbo de, 82-or kanun military ye zibá banaiyé, insaniyotor nuksan goré de kanun híba. Íba Lubunte partir ugathaye hoódde insaniyotor nuksan goré de parti íba. Ibá military government e, óittoror military government zibá accíl, íbaye banaiyóre koumoré de asé, ezzonoré ezzone gura gura koum ziín asé, íinoré hásorot golai diyé dé. Forottí zaiyóre íba kanun fac ói giyói, military goilté Mog ówa foribó, Borma ówa foribó, Tairansa ówa foribó, en hoi kanun fac gorí beci estemal gorí félai diyé. Híbare étalla bec manúic duk faiyé dé. Te en hoódde óile kanun híbare delete nogorér, 2008-or dóil kanun híbare félai di faijjé. 82-or kanun híbare bodola forer. Félai noder, bodola forer. Hé hísabor uore 82-or kanunoré bodola foredde óile, tóile fítino eçe keñça didi, keñça didi óre añárálla lekíbo de. Dur guri fei diyóre zodi ekkán sistemor uore zaito, duniyaiye yó zoldi accept goitto, kessú óito. Tará yián nogorér. Hé hísabe taráttu aijó foijjonto uba asé de óile, aró bicí táibo deri foijjonto. Decótte Pyithu Ye hoóde decóttar fulic zibá noiya uiththé ibáye tolob gorér, lekin itará aijó ibáre kucíc nogorér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.